Satetes. Cando mandang aku di hari panen, saraso jantung deh disungkui camen katonan bule basandi banyak saginyo janji di gue adia bapak ini orang lain entahlah sisihkan komadi denainan indah pada ayo raga malasan dia pambateno oi adi lain tahu jonang tasine komadi aduh nanapi hambakuno mangkono denai dia adia sisiakan usaha basile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan de adonan lapi hambakuno mangkono denai dia adia sisiakan batin kok den paturikan dia oi hati den ibo utuh jo apa kaden ayu panyambung cinta
bapu kain salah lah cabia pulo antahlah mangalah dina ya dia sisiakan komadi dengan indah badak ayo raga malasan dia pambate oi adi lai dan tahu jonan tasire komadi oi tahu jo yang kato bayang dia kato putu usah basile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan di adonan labia bakunyo mangkonyo denai dia ada usah basile kato kadenai ko elok nan bana kamu kokan de adonan labia bapunyo mangkonyo denai dia aja sisiakan. Oke baik, satu kita sesi ya telah berlalu.